kökü boyaktırgan şu zeminimizdeki ziyankeşlik uçurgan, ülüp ketken şehitvan kıyırındaşlarımızın ta hazırgıça ülüğünü ülüp, lagerda kıyınıp turbalakamış kıyırındaşlarımız için biz chat elde turbalakalar nemiş kırmıyız desek, bayan peklevatkan, mişerde bovatkan, irki kırgınçılıkını halkaraga alışımız gerek. Biz muşu irki kırgınçılık davasında tutup çıksak, Xitay qandaq buldu dese, muşayda boyaq turgan kıpkızıl rengi oxşaş, мәңгі өзінің қиынымен өзінің зімini бойлып, Asaretin iqtisadi krizinin құтыламай, мәңгі құтыламай жүрді. Немесе, біздің қиындаштарымыздың миллиондап кіріп етті. Лагерді солақ жатқанның өзінің ирқи кіргіншілік дейміз. Мұшынға төлейді, мәңгі өзінің уақыты жоқ. Şunun bilen bu iqtisadi vayron bo'lsa, nima bo'ldi desa, o'zining go'shini o'zi yeb, mangu krizisdan qutulamay turib, bu davlat vayron bo'lib, mangu asliga kelmaydi. Shuning uchun bu uchimni olsam bo'ldi degan qarindoshlarimiz bor. Men Xitoyni undoq qilsam deganlarim bor. Agar shundoq niyat bo'lsa, bu ishni qilsak, bu mangu ko'chimizni ololmaymiz.